Mĕt wa, plơi pla khăp ing, tơlơi mơnit anai kơmơi tŭm biă mơnit mông hăng tơlơi mơthưr. Anŭn tơlơi mơthưr anai lĕ ră anai, ayŏng adơi plơi pla ta ră anai lĕ ƀing tŭ mă bruă ană Yuan. Ñu thâo kơ lŏn ala kơ ñu pô. Ñu thâo kơ ană ƀiă kơnung djuai ơi yă ñu pô. Yua hơget lĕ ñu prơ̆ng. Ñu lĕ lŏn ala plơi pla, yua ta sĭ Yuan mă. Yua ta alah mă bruă anŭn, yua ƀu thâo đĭ ƀiă tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng. Anŭn ih ƀuh laih, ayŏng adơi mĕt wa, plơi pla. Kơ yua hơget kâo tŭ rup pơtlon, ih ƀuh rup pơtlon anai. Hơnơ̆ng kơ ană ƀôn sang, plơi pla ta pô, mơ̆ng tơña ta pô. Ƀu hmâo hrŏ tlê ôh mĕt wa. Ta hmâo mơ̆ dêh kuai mơsĕ Yuan anai. Ta hmâo mơ̆ dêh čôk mơsĕ Yuan anai. Ƀu hmâo. Tơña hma ta kơnơ̆ng čông rơpŏk ta đôč. Čong jah, čuh čơnah đôč. Tơ Yuan trŭn hiư̆m pă ta ƀuh. Anŭn anai ih ƀuh laih, kơnuk kơna ñu nao phŏng tơlơi soh. Yua lĕ tlê kơmrŏng djel. Ană plơi pla ta prai ñu lĕ ƀu djơ̆ ñu ôh. Dân ñu lĕ yơh, khai thác ñu lĕ yơh, canh tác đất rừng hiếm, phá rừng thanh niên ñu lĕ. Vì cuộc sống của họ ñu lĕ ƀuh yơh. Samơ̆ tơlơi anai ta mơi ƀuh, mơi pơdah rup mơi tlon ih ƀuh. Ană ƀôn sang ta hă tơ ñu ngă. Anŭn ƀing mơnuih tha đai đah kơi đah bơnai. Tơ ih ƀuh rup ƀing tha pơtlon hiư̆m pă. Nơ̆ kăn ƀu brơi ôh, ñu lĕ lŏn, ƀu djơ̆ lŏn krŭ, lŏn ƀôn sang, lŏn nhà nước. Nhà nước có quyền. Yua tơ anŭn ih ƀuh, ƀuh ană ƀôn sang tơlơi ƀing rŭ mă bruă kơnuk Yuan ră anai lĕ ñu mưč mač, tŭ ñik ñak. Hil nač ayŏng adơi plơi pla tui čar ñu phŏng tơlơi soh. Tui kâo mơi pơdah rup lĕ hil biă mă. Lŏn, lŏn ñu lĕ ƀu djơ̆ lŏn, lŏn nhà nước. Tơdah ƀu hmâo ôh Yuan. Ƀu hmâo kơnuk kơna, hiư̆m pă ană ƀôn sang ta thâo đĭ piar. Anŭn anai Yuan phrâo thâo đĭ piar, phrâo trŭn thŭn 75 đôč, pơ ơi yă ta mơ̆ng đưm yua hơget lĕ. Trong sah ai mơ̆. Ƀuh yơh. Rơnŭk ơi yă đưm đă hlâo, ƀu djơ̆ mơsĕ trong tơ Yuan. Yuan anai ñu yua tơlơi prăk ñu anai. Yuan ñu yua teh ñu anai. Ta đưm đă hiư̆m mơ̆ čeh tŭ, čeh tang, rơmô kơbao, djăp djang, trong. Kơbao rơmô mă tuh, tăm ih rơman hmâo mơ̆. Anŭn tơlơi hơdip anăm trong ƀôn sang đưm đă hlâo. Dêga ta đưm đă hlâo. Samơ̆ truh Yuan anai anai pă prai abih. Dŏ ƀơi čư̆ prai čư̆ mơ̆, dŏ ƀơi ia prai ia mơ̆, dŏ ƀơi pơtâo ƀơ̆ng pơtâo mơ̆ Yuan. Ih ƀuh dŏ ƀơi čư̆ anai. Ñu prai. Leh tơ ñu čuh, ñu trơi kiao kiao kơt ñu biă sĭ. Tơpŏng kơt ñu čuh dăng. Ñu lŏ hŏ, lŏ hăt ñu. Leh tơ lŏn kơt ñu prai ñu sĭ kơ arăng. Klŏ pơtâo ñu mă sĭ Trung Quốc mơ̆. Biă pơ čơ yơ̆ng pơ Hà Nội ñu dih. Anŭn anai ană ƀôn sang ta tơm thâo hluh tơ hiư̆m pă, tơlơi ñu hmâo Yuan anai Yuan lĕ hiư̆m pă. Ñu hmâo Yuan anai yơh, hmâo jơlan rŏk hiam ñu lĕ. Hmâo Yuan anai yơh. Hmâo apui lêtrik, Yuan lĕ apui điện anŭn. Hmâo Yuan anai yơh, hmâo xe họa ñăm ƀơ̆ng. Hmâo Yuan anai yơh, hmâo hra ñu lĕ. Hmâo Yuan anai yơh, hmâo sum ao čŭk. Samơ̆ ta mơ̆ lĕ hmâo Yuan. Pơ ƀing Campuchia, pơ Lào, pơ Mi, pơ Prăng. Ñu hmâo ƀing Yuan mơ̆? Ƀu hmâo ôh. Yua tơlơi anŭn anai kơ mơi mơđung hăng tơlơi yơh tơlơi abih bang ayŏng adơi plơi pla, brơi ta lăng bĕ. Ta hơdip ƀing Yuan sui lĕ ƀuh ñu prai. Ană čar kơmar Dêga ta ka ƀuh mơ̆ng đưm djă rơdêh mơsĕ anai nao guai, nao prai kơyâo čư̆ čan ta. Hơnai ñu mă ană ƀôn sang ta ih ƀuh ñu čơčong hma. Djă mơčông rơpŏk đôč. Ñu thu mơ̆. Djă kơ lŏk tơ ñu mơ̆ sĭ. Thu mơ̆. Phak prăk đa 50 triệu, đa 100 triệu, đa 100 triệu. Lĕ phă rơ̆. Anŭn tơ ih răng lăng rup pơtlon lĕ phă rơ̆ anai. Chính Đảng Cộng sản Việt Nam. Ñu phă tơlơi. Ih ƀuh anai mơ̆ dua. Anŭn mơi pơhiăp tơlơi yơh tơlơi, lu ayŏng adơi ƀing gih hiăp đôč, gih ƀuh tui anŭn ôh ñu lĕ. Ƀing ñu lĕ kơ mơi kơ kăt kĕp rup, pơ tơ rup pơ̆ng pă mơi kăt kĕp, tơ ñu prai mơ̆ mơi hmâo rup. Anŭn yơh. Mơi pơhiăp Yuan yơh, hiư̆m pă, nói có sách mách có chứng. Mơi lĕ bằng chứng sống. Tơlơi hơdip mơi ƀuh kơ bruă kơ ñu ngă. Tơ kâo pô, dŏ lŏn ala adih. Ñu mă krư̆ čăm ƀing. Prai, ngă lŏm ta tơlơi ñu ngă ƀơi anŭn. Samơ̆ kâo kơdŭn, mơ̆ kâo mơ̆ kơdŭn tơ ñu ôh, pă kơ nao pơ kơdŏ anai kơdŏ pơthai. Tơdah mơ̆ng anai pơ anăp arăng biă đuaĭ mơ̆ng anai ăn mơsĕ anai mơ̆, kâo pơdah, tơdah bruă anai mơ̆, tơdah bruă anai pơtai hơi. Tơdah ñu kiăng pơdjai hĭ mơ̆ng anŭn ñu pơhiăp, hmâo mơnuih dŏ hiăp đĭ lu hloh dơ̆ng, ƀu djơ̆ čô kâo anai ôh. Anŭn hơnai rĭm hră mơar kơ mơi pơdŏng ruă ruai grăp hrơi mông ayŏng adơi plơi pla ta. Dŏ čar Mi dih. Brơi ih ƀuh klĕ. Ană čar kơmar ta gơ̆t ñu kiăng. Ană čar kơmar ta kiăng mdrŏng hă, ƀôdah ană čar kơmar ta kiăng anŭn kơ tơlơi rơngai. Ană ƀôn sang plơi pla Dêga ta ƀu kiăng mdrŏng, ôh, kiăng mdrŏng sah ôh. Ta kiăng tơlơi rơngai mĕt wa. Tơlơi mdrŏng sah ƀu djơ̆ dŏ čar arăng ôh, mdrŏng sah ih dŏ lŏn čar ta pô mdrŏng mơ̆n. Ih ƀuh lŏn čar ta pô, pơtâo lu mơ̆n anai. Kyâo pơtâo lu mơ̆n anai, čroh noh meh, pơsơi lu mơ̆n lŏn čar ta mdrŏng mơ̆n. Yua kơ ta, ta ƀu thâo pơhiăp ƀơ̆ng, yua tơbiă mơ̆ng Yuan anai. Cộng sản anai. Ñu trŭn pơ ta. Ñu kăt hơbĭ. Ih ƀuh. Ñu tui hmâo rơdêh, mă rơdêh anai prai tơlơi. Ñit ñu anih, ƀai anih. Gia Lai, ñu yap, Hoàng Anh Gia Lai anŭn. Đưm đă dih ƀun ƀin tơnap mă. Ră anai hiư̆m pă mdrŏng. Blơi djăp lŏn tăm. Ñu pơmŭt tơma hăng kŭk kơna cộng sản. Ñu prai čư̆ anai, prai čư̆ adih, ñu mă pơtâo anai, anai sĭ, mă kyâo sĭ, mă wơ̆t mơ̆ng Kampuchia, mă abih tăm yơh. Hơnai Kampuchia kăn laih tơ ñu. Ñu kiăng pơhiăp ƀơ̆ng tơ ñu. Kơnơ̆ng lŏn ala Dêga ta yơh djel hơnai. Pơtâo tŭ abih mơ̆n, ñu yua đa kơ rơnit. Đa sa pơhiê ñu mă mơ̆n. Djăp pơtâo tlŏ pơtâo yôm yôm mơ̆n lŏn ala ñu mă abih mơ̆n. Lŏn anai tơdah ta ƀu kiăng ôh mơ̆ng thŭn blan anai. Ka ƀu lĕ lŏn ala ană biă ta pô ră anai rai hưt lĕ. Ñu tuh nao ma túy. Ñu tuh nao thuốc lắc ƀing dăm, đa dăm ană dra ta anai hưt abih. Anŭn mơ̆ pă mơi kiăng pơtă brơi ih ƀuh klă. Brơi ih ƀuh klă lŏn ala ta. Yuan ngă ră anai. Tui hăng ta ƀuh hơdră, mơ̆ng tơlơi phiăn ngành công an bảo vệ dân. Samơ̆ ngành công an Việt Nam hơnai ñu kơ̆t ñu bảo vệ, bảo vệ đồng tiền. Bảo vệ ƀing phă dlai, phă rưng anŭn. Yua mơsĕ anŭn yơh ñu tơm pơ ñu nao ih ƀuh dlai tlâo ta ñu nao. Ñu nao ñu ƀuh, ƀuh, ƀuh lĕ ñu pŏng lĕ plăk. Khu cấm, khu rừng, ñu yua. Khu rừng cấm. Khu ñu yua, rừng quốc gia. Samơ̆ rừng quốc gia tăm ñu mă ñu pŏng anŭn ñu tui anŭn trơi. Kyâo ñu ƀah kual kơ ƀuăn ñu trơi. Pơ ană ƀuôn sang anŭn trơi mă kyâo đu pơpal anai. Trơi kyâo đu pơtih anai hiư̆m pă. Lĕ ta phă rưng ñu lĕ. Ngă sang phă rưng mơ̆n, ngă war mơnŭ ta phă rưng mơ̆n ñu lĕ. Pơ ñu mă kyâo tơm nghìn tấn, ñu mă anŭn huă anŭn. Bia rơdêh kuă, tăm bia rơdêh kơmăt ñu čơ huă anŭn. Anŭn mơi ƀuh tơlơi anai ruă pran mă čă ră. Ană ƀuôn sang ta hmâo alah, ană ƀuôn sang hmâo pơtô. Yuan nao prai ta. Yuan brơi pơtô, Yuan prai ta kiăng pơdjai dăng ta pô. Anŭn hơnai arăng tơmă bruă hơnai kơ tui tui duah tui sem pô pô kiăng plah ană ƀuôn sang ta kiăng sut đuaĭ hĭ ƀing Yuan tui hơdip ta. Tơdah hơdip ta ta pơdjai kiăng. Rĭm thŭn nanao nanao. Anŭn mông anai mơi mơčih mông tơlơi dlai, mông anai mông tơlơi kơkuh anai mơđung tơlơi ră tơlơi krăp mông tơlơi ta ƀă lăn lăng sem lăng. Rơkâo ta ih kah pha blung mơnuih thâo. Kơ hơdră Yuan ñu ngă kơ ană ƀuôn sang ta mơsĕ anai. Kơkuh bơni ta ƀă lăn lăng.